Hi everyone and welcome back. We're heading into episode 6 of Manner of Death. The last episode kind of shifted between showing Jane as a victim and a perpetrator. So we're going to see a lot more of who she really is and what she was involved in. Also, Pat, the reporter, died. That wasn't a shock. We were expecting him to because of the character. It's how many more people will fall victim before they solve the case. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. I just like the way it's shot. So this is a POV point of view. So what is she suspicious of? Because she's obviously very คุณเจนจิราใช่ไหมคะ yeah. รอด้านนี้สักครู่นะคะ Huh. Was she pregnant? There's that girl that we saw die at the beginning. I like the use of music as well, to imply when they found out something dangerous is going to happen. Let's see what it is.ผมว่ามันคงเสียแล้วนะคุณว่าปืนจะโดนแบบพันหรือเปล่านี่มันเป็นเพราะผมหรือเปล่าคุณที่ต้องทำให้คนรอบตัวมาเจอแต่อะไรแบบนี้ I mean, there's a possibility. คุณอย่าคิดอย่างนั้นเลยนะครับการตายของพัดเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยก็ได้นะครับใจเย็นก่อนคุณ I mean, you're trying to ในนี้มันมีอะไรกันแน่ make him feel at ease, and it's really bad because you're lying. ถ้าพัดเป็นคนเดียวที่รู้ในการนี้มีอะไรทำไมเราไม่ลองไปบ้านพัดกันดูล่ะครับ But the information should be on there. Maybe you need a code, a password. Breaking into a dead man's house. Okay, Tam. Someone will see, especially if they're following them. Also, it's light enough for them to be able to see. It's not pitch black with all the windows. Aren't their fingerprints just going to be everywhere? I mean, all the forensic team has to do has to wipe around there to find their prints. Here we go. Oh, it's the inspector. Well, he came out of a black car, though. He's always getting injured. Yeah, this is not going to look good for either of them. ผมก็ขาย
ที่ต้องถามว่าพวกคุณมาทำอะไร Uh-oh. You are the worst criminals ever. ว่าพวกคุณมาทำอะไร แย่งของไปจากมือคนอื่นแบบเนี้ยมันเหมือนโจรปล้นกับตำรวจนะครับสารวัตร แล้วคนที่มาค้นบ้านคนตายแล้วหยิบโน้ตบุ๊กเข้าไป Yeah, you have no leg to stand on. You're in a dead man's house that you broke into. ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่มันผิดกฎหมายนะครับ Didn't feel like you were doing police work just then, though. ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับ เชิญครับ Why has he got a gun pointed still at them? That makes no sense to me. Even if he is having to answer to the hierarchy, this inspector isn't particularly by the books. And at least they've got him in normal, like, he's clothing that actually fits him. His police uniform he's bursting out of. He's too muscular for it. คุณผมว่ามันชักจะอันตรายเกินไปแล้วนะครับเราพอแค่นี้กันดีไหม He won't stop. He's too พอได้ไง stubborn. คุณก็เห็นแล้วไม่ใช่หรอว่าพวกตำรวจมันเฮงซวยแค่ไหนอะแต่ถ้าเรื่องมันจะอันตรายแบบนี้ Is he going to move out? คุณให้ผมลุยเองคนเดียวเถอะ Oh, okay. นี่คุณจะบ้าเหรอไม่มีทางอ่ะ Yeah, he cares too much for you. แล้วผมก็จะไม่อยากดึงคุณเข้ามาเสี่ยงด้วย Too late. Too late. ตั้งแต่นี้ไปอ่ะคุณไม่ต้องมาปกป้องผมแล้ว I think he likes it though. ฟังนะครับหมอปันไม่ว่าคุณจะยอมหรือคุณจะไม่ยอมผมไม่มีทางปล่อยให้คุณเจอเรื่องนี้คนเดียวหรอกครับผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าผมจะปกป้องคุณ I guess this is supposed to be a bit romantic because the music hints at this being a sweet moment. You know, him saying he will protect him. And he's still touching his ankle. เอ๊ะอ้าวไอ้จะมาทำไมไม่โทรบอกผมก่อนนะเกิดผม Why is he so afraid? Why are you watching porn at work? อ๋อการ์ดเสียลบโดนไวรัสโดนอะไรมา เหมือนการจะเสียวอ่ะ เสียจริงแหละ Yeah, well, it was in someone's ซ่อม stomach. ได้ปะวะ โอ้ซ่อมการ์ดนี่ไม่ใช่แนวไอ้แต่ก็น่าจะพอกู้ข้อมูลข้างในให้ได้อยู่นะ Yeah, it's the data they want. ฝากเลยนะ มันน่าจะได้ไม่พบนะไอ้ ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้เลย งั้นเดี๋ยววันสองวันเสร็จแล้วผมโทรบอก ขอบใจมาก Okay. ครับ But will something happen to him within this time? I mean, that would actually make sense for the narrative of the story. Really? หมอบันพี่ไปเจอร้านใหม่มาค่ะอร่อยมากนี่คุณหมอลองทานดูสิคะ พี่ฟ้าไม่เป็นไรดีกว่าครับ คือผมไม่ค่อยหิว He's too เว stressed. ลาเครียดเนี่ยของหวานๆช่วยได้นะคะ เชื่อพี่สิคะพี่คงเป็นหลักฐาน เดี๋ยวนะพี่นี่หน้าผมมันเครียดออกมาชัดขนาดนั้นเลยเหรอ โหชัดยิ่งกว่าทีวี 4K ที่บ้านพี่อีกค่ะ Oh, that nice little, just that she's got a 4K TV. Must be nice. สวัสดีครับ โอเคถ้างั้นพี่ยกให้ทั้งถุงเลยนะคะคุณหมอ นี่ของรอบที่แล้วเนี่ยที่พี่ซื้อมาผมยังกินไม่หมดเลยแล้วนี่พี่ซื้อมาบ่อยขนาดนี้ผมเกรงใจครับ พี่เห็นหมอบ้านเครียดบ่อย พี่ก็ต้องซื้อมาฝากบ่อยๆสิคะ ขอบคุณนะครับ She's been very sweet, but I don't trust anyone in this show. คนไข้ห้อง103ฟื้นแล้วครับ น้ำเหรอ ค
She seems sad, which means either she was forced to do it or she was hoping the overdose would have worked. เป็นเจ้าของค่ายหนู ค่ะ นี่หนูก็รู้แล้วใช่ไหมว่าหนูมาอยู่ที่นี่เพราะว่าอะไรอ่ะ ค่ะ แล้วหนูพอจะบอกหมอได้ไหมว่าหนูได้ยาพวกนั้นมาจากไหนอ่ะ She won't tell you. จากเพื่อนนั่นแหละค่ะ แล้วพวกรอยกัดรอยช้ำอะครับ Oh, yeah. แฟนหนูเขาเป็นคนชอบความรุนแรงค่ะ รอยกัดรอยช้ำพวกเนี้ยเหมือนกับ She won't tell you. You should know this ทาง by แอนตี้ now. แล้วก็ครูเจน เรื่องที่หนูรู้สำคัญกับหมอมากๆนะ I mean, technically, he's not a policeman or anything like that. She doesn't have to tell him anything. She could just lie. เพื่อนหนู Oh, great. Thanks. Just knock on. Oh, here he comes. Oh, he's like a gnat. We just can't get rid of it. ค่ะ Seriously, give him clothes that actually fit. พี่ไปดูความคืบหน้าหน่อยบอกพี่ได้ไหมว่าหนูเอายามาจากไหน ก็จากเพื่อนนั่นแหละค่ะ เพื่อนหนูเป็นใครอ่ะ Friend. ก็เพื่อนของเพื่อนที่รู้จักกันในแก๊งมอไซค์นั่นแหละค่ะ ไม่มีทาง พวกนั้นอย่างเก่งก็แค่กัญชาไม่ก็ยาบ้า ของอย่างยาไอซ์เนี่ย ไม่มีทางหาไม่ได้หรอก It's a drug king. It was a drug boss. But you can't get information out of someone unless they want to give it to you. You just let her go? อ้าวพี่ฟ้า คนไข้ห้องนี้เขาไปไหนแล้วอะครับ น้องน้ำมาเหรอคะ ก็เขาเพิ่งดีชาร์จออกไปเมื่อกี้เองนะคะคุณหมอ พูดจริงปะเนี่ย She overdosed and you ทิ้ง just ค่ะ discharge her straight away? เข้ามาเนี่ยแป๊บเดียวเอง Whoever discharged her is involved. เป็นไงดีขึ้นแล้วใช่ไหม ค่ะ Didn't recognize the voice who was speaking to her. Ah, there's the face. Hierarchy, told you, see? It's all about power. So are these young women provided for sex and violence and drugs for these high-end men? Wouldn't be ว่า shocked. ถ้าเริ่มเนี่ย ต้องเติมก่อนที่เจนจะตายครับ Look at these, they're flirting while looking at a murder board. Just have sex already. ก่อนที่เจนตาย3 เดือน เจนเลิกกับปืน And he wanted to get back with her. เจนรักษาอาการติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็โรคซึมเศร้าครับ Sepsis? Oh, wait. Telling you, he's like a detective who's ตอน undercover นี้ with ประเด็นที่เหลือ something. รู้คือ SD card ครับ ทำไมพักถึงต้องกลืนมันลงไป So that they couldn't get the information เพราะ out ใน of นั้นเนี่ย it. ต้องมีข้อมูลสำคัญ ที่ไม่อยากให้ใครหาเจอครับ Oh no, he wanted the right people to discover it and you guys kicked him out?
หรือมันจะเป็นข้อมูลที่พัดเขาต้องการให้ถึงมือผมเท่านั้น Yeah, if he died, who would be there to get it? เพราะวันก่อนเขาตาย Yeah. เขาพยายามโทรหาผมอยู่หลายรอบแต่ผมก็นึกไม่ออกอะว่าจะมีข้อมูลอะไรที่สำคัญ แล้วที่ผมต้องรู้นอกจากเรื่องเจน ถ้าเป็นเรื่องเจนจริงเนี่ย ผมว่าเรื่องนี้อันตรายแล้วครับ Yeah, of course it is. People are dying because of this. ผมว่าเรื่องเนี้ยต้องเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพล Yep. เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยตำรวจไม่รีบปิดคดีเร็วขนาดนี้หรอกครับ It's how many people are involved. It's not just one, it's a chain. This is where you, at this point, would try to find out all the hierarchy people, judges, police, detectives, etc., and have their names just written down in case. กลับไปนอนตื่นมาแล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ย Yeah, that's work life. แล้วไอ้ที่คุณบอกว่าคุณมาตามหาความสุขที่นี่คุณเจอหรือยังครับ Yeah. ยังไม่ค่อยครับ Maybe. แล้วถ้าความสุขของคุณเนี่ยมันมีรูปร่างขึ้นมาภาพมันจะเป็นยังไงล่ะครับ ความสุขของผมเนี่ย That's quite interesting. ภาพอะไรสีเขียวๆอะครับเหมือนได้อยู่ท่ามกลางต้นไม้เยอะๆที่ผมรู้สึกสงบ Okay. ก็คงประมาณนั้นนะครับความสุขของผม แค่นี้ยังเขียวไม่พออีกเหรอครับ เขียวมากไปด้วยซ้ำครับ คุณนี้มีคนเอาใจยากมากเลยคุณ Yeah, he really เขียว is. ที่นี่มันเหมือนเขียวป่าดงดิบอะมันก็ต้องเป็นเขียวแบบที่มีพวกดอกไม้อะไรแซม Is he now going to plant flowers? แล้วคุณอะความสุขของคุณนี่หน้าตาเป็นยังไงครับ ความสุขของผมเหรอครับก็คงต้องดื้อๆหน่อย หัวแข็งเอามาก About 6 feet tall. ๆชอบเอาตัวเองเป็นเสียงอันตรายแต่ก็รักความยุติธรรมมากเลยนะครับ ความสุขของผมคงเป็นอะไรทำนองนี้นะครับ พูดเลยคุณ You, obviously. I like that he's not subtle, but it's not aggressive in your face. If that makes sense. ยิ้มหน่อยสิครับ สวยๆแบบเนี้ยทำหน้าเศร้าทำ Because ไม you're there, he's gonna have to do stuff with you. อยู่ที่นี่ไม่มีความสุขหรอก No, not really. แล้วหนูได้บอกอะไรกับหมอและตำรวจไปบ้างไหม Ugh. หนูไม่ได้บอกอะไรเลยค่ะ หนูไม่ทำให้ท่านเดือดร้อนหรอกค่ะ เก่งมาก แบบนี้สงสัยต้องมีรางวัลให้ซะละ Oh, I just... อยากได้อะไรไหม Your death? หนูอยากกลับบ้านค่ะ อยากกลับแล้วเหรอ The problem is, if she wants to go home when they kill her. แต่อาคงยังให้หนูออกไปไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าถ้าหนูออกไปแล้วเจอตำรวจถ้าเข้ามาถามอะไรมากเรื่องอีก หนูจะลำบากด้วย That's a threat, just so you จะ know. อยู่ที่นี่อีกนานแค่ไหนอะคะ ก็นานจนกว่าอาจะยอมให้หนูกลับมา So you're a prisoner? สารวัตรมาดูนี่สิครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดที่พัดกำลังรวบรวมอยู่ครับ Right. แต่ยังไม่ได้โพสต์ลงในเพจ บ้านใน Abortion. ซอยแปดนั่นเหรอ คิดว่าใช่ครับสารวัตร So maybe that's what Natty died from, a failed abortion attempt. He obviously didn't do it correctly.
เป็นไงโอ้โห No, หน้า he's ใส back เลย again. ไม่เห็นนะเขาต้มมัดมาให้บ้างเลยเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำไส้ใหม่แล้วเหรอ ช่วงนี้มีเต้าเดิมอะครับเพื่อนผมขยะไส้ใหม่แล้วครับ นี่ผมซื้อมาให้ไอ้หมอครับ อ๋อของหมอใช่ไหม ครับ He's so sweet. แล้วอีกถุงของใครอ่ะ ผมเอามานั่งกินตอนเฝ้าไอ้น้ำมันนะครับ น้ She's ำ not น้ำเขา there. กลับบ้านไปแล้วนะเขาไม่ได้โทรบอกเราหรอ ลูกหมีนะครับ ผมโทรหามันแล้วมันบ้าครับอะครับ แล้วนี่น้ำฟื้นแล้วเหรอครับ แล้วแม่อย่างมันออกโรงพยาบาลไวแต่ว่าครับไอ้หมอ This is where it becomes suspicious who discharged her. งั้นหมอขอเบอร์โทรกับที่อยู่ของน้ำหน่อยได้ไหมสรวิทย์ ได้เหรอครับ งั้นผมฟังปิ๊กไปดูน้ำที่บ้านกันนะครับนี่หมอไปครับ He's also gotta be careful, Sarawit, because he is just kind of gonna get caught in the crossfires. Okay. About to find out why we're here. It's moments like this. If I ate popcorn, he's got a nice ass. Sorry, if I ate popcorn, these would be moments where I'd be shoving it in my face, trying to figure out what happens. สวัสดีครับ พวกเราอยากคุยกับเจ้าของที่นี่หน่อยครับ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ Mm-hmm. สักครู่นะคะ Yeah, you better go and find them quickly. What? I mean, you can't hide from them. They know you're there. So obviously, a lot of abortions go on here. Yep, see? ขอโทษนะครับ เข้าไม่ได้นะคะ ผมคงต้องขอให้คุณหยุดก่อน สารวัตร I knew there was something about her. Knew it. I said it before. เขาไปตะกี้เองพี่เหรอ Wow, he's helping him out. Yeah, what they're doing is really dangerous. Because that girl bled out. เฮ้ย I did say it. Teeny จะเลือกหาว่าตำรวจที่นี่ไม่ทำงานได้หรือยังครับ No, because you did a lot of เรื่องนั้นเนี่ย really เรา useless เอาไว้คุย things. ทีหลังไหมครับ ของเจอเขาได้หรือยัง ทางนี้เลยครับ Just happened. Yeah. สวัสดีค่ะหมอบัน She had to do it in private, I'm guessing. Is it against the law in Thailand? I'm not sure. นี่ผมไม่อยากเชื่อเลยครับ ว่าเป็นพี่ ตอนนี้ก็คงต้องเชื่อแล้วล่ะค่ะคุณหมอ Well, she was never as innocent as she แล้ว came ทำไม across. ทำแบบนี้อะครับ ทำแบบนี้ ทำอะไรคะ เปิดคลินิกทำแท้งนี่เหรอคะ ครับ พี่ไม่เห็นว่ามันจะผิดตรงไหนเลยนะคะ คนเขามีไปเขาก็เลี้ยงดูไม่ไหว พี่ก็แค่ช่วยเขาแค่นั้นเอง คือเรื่องนี้มันมองได้หลายมุมนะครับ ผม
ตัดสินไม่ได้หรอกว่ามันถูกหรือผิดก็คงต้องปล่อยเป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับ It depends on if it's illegal in that country, because then she's doing it wrong. It's abortion is a very hard thing to talk about, especially if you're a เรื่องคุณ male. เจนใช่ไหมคะ ครับ ครูเจนเคยมาทำแท้งกับพี่จริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ คุณหมออยากรู้ไหมคะว่าใครเป็นคนมาส่งครูเจน Tan. I mean, it wouldn't be shocked if it was him. They are pretty close. Oh, Poos. Okay, that's why he's in hiding. Part of it. Okay. That makes sense as well. They were a couple. They were together. Was she forced, or did she want the abortion? This is where it comes into play. เปิดขอโทษนะ คุณเจนจิราเชิญค่ะ Wait. Oh, right, didn't he sell her off? So maybe she got pregnant by one of the people in that place. That is illegal, okay. เดือนเมษายนปืนเลิกกับเจน แล้วมารู้ที่หลังว่าเจนท้อง ก็เลยพาเจ Oh, นไป he's ทำ really upset. เดือนสิงหาเจนติดเชื้อในกระแสเลือด น่าจะเกิดจากการทำแท้งในรอบนั้น Yeah, you can smile as much as you want, เป็น but โรคซึมเศร้า it feels like you don't take care of them afterwards. Uh-oh. คุณนี่มันอะไรวะเฮีย ไม่รอแล้ว อธิบายก่อนนิดนึงนะ ถ้าเฮียไม่อธิบายมาตอนนี้ ผมจะไปคำตอบเฮียถึงที่เลยเฮียรู้ใช่ไหมว่าผมหมายความว่า Yeah, ยังไง beat him up. แค่นี้นะ I mean, yeah, you were pretty loud. Of course he's gonna wake up. สะดุ้งตื่นนะคุณ เมื่อกี้คุณคุยกับใครเหรอ ลูกค้านะครับ พอดีมีงานด่วนเข้ามานิดหน่อยครับ ไม่มีอะไรหรอก แล้วทำไมต้องโมโหขนาดนั้นนะ เขาโกหกผม คุณดึกแล้วนอนเถอะครับ I don't know how he's gonna sleep now with you yelling. It's gonna play on his mind. Just pretends to sleep. You should just turn around and look at him and make it romantic. อ่ะกูได้ไม่หมดนะไอ้ But what could you recover? แล้วข้างในมีอะไรบ้างวะ ไปดูวะ โอ้ยผมจะเอาเวลาไหนไปดู พี่เอาไปดูเองเถอะกูได้แค่ไม่กี่ไฟเอง งานเป็นภูเขาเรากาเนี่ยถ้ายังเปิดไม่ได้ Maybe you should stop พี่ก็ watching กลับมาทำนะ porn. ไม่กลัวละ ยินดีเสมอครับ Did he? I want to believe he didn't look, but it's this show. Why wouldn't you look at the files? ผมเริ่มไม่อยากรู้แล้วว่ามีอะไรอยู่ในนี้บ้าง เปิดดูเถอะครับ สุดท้ายเราอะ
ต้องยอมรับความจริงไม่ใช่เหรอครับ Which is that Jane's dead. Yes, we know. Here we go, you're gonna see his face. So she's drugged up while this is happening. รู้ยังไงในการฟื้นสิต้องการเงินต้องการอำนาจถึงขนาดก็มาเมียไปเส้นผู้ใหญ่ Oh, that was Jane. Nick คุณจะพาผมทำอะไรครับเนี่ย Oh, คุณบอกเอง is this a นะครับ date? ที่บ้านอะมีแต่สีเขียวไม่มีสีสัน Going to get him flowers. มันมีอะไรมากมาย เวลาที่เราใช้ด้วยกัน เป็นความอุ่นใจในทุกวัน Look, he's taking a picture of him. เธอกลายเป็นสิ่งสำคัญ ถ่ายทำไมล่ะครับ อ่ะคุณดูดิ Honestly, he really looks like he could be in an ปก anime. ติเห็นยิ้มเก๊กตลอด ถ้าถ่ายครั้งหน้าเนี่ย ผมคิดเงินแล้วนะคุณ อ๋อ รูปเดียวก็พอแล้วครับ เรื่องเมม จริงนะครับ คุณขอเซลฟี่เลย ฉันต้องเปิดฟังความรู้สึกไม่อาจให้เธอได้ แสงดีแสงดี แสงดีนะครับ This some kind of music implies love. ไม่ได้อยากได้เยอะหรอกครับพอแล้ว ปล่อยให้ความลับมันตายกับฉัน He is quite a simple guy. He doesn't want a lot. He just wants certain things in his life. ขอโทษนะครับ ผมขอต้นนี้ครับ ลิลลี่เหรอครับ ใช่ครับ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าลิสีชมพูเนี่ยหมายความว่าไง You're about to tell us. หมายความว่าอะไรครับ Love. เก็บมันไว้ในหัวใจ ได้บอกแล้วค แค่ รับ เฝ้ามองอยู่ตรงนี้ อะไร See, that would make me too curious that I'd have to look it up. ฉันรักเธอ Just, don't overwater the garden. คุณทำอะไรอ่ะ ทำอะไรล่ะครับ ก็เจาะสายยางให้คุณ เอ้า แล้วสายยางมันอยู่ดีๆคุณจะไปเจาะมันทำไมอะครับ คุณลองไปเปิดร้านผมดูหน่อยได้ไหมครับ Oh, so it's very. Yeah. โอ้โหคุณ นี่คุณเป็นพ่อบ้านตัวอย่างปะเนี่ย There's a lot to him that we ถ้า just ผมทำ don't ข้าวเป็น know. เนี่ยคุณไม่ตกงานเล่า ยังไงก็รีบๆมาช่วยทำให้ผมตกนะข้าวเช้าอยู่บนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวผมมาทำงานก่อน The passion between them is heating up. That was probably hands down one of the best episodes of the show so far. A lot of things are falling into place, but also we're getting brand new information on top. So it was pretty obvious why Jane went to that clinic. So the abortion part wasn't a shock. Now, I knew that nurse was involved somehow. She was always way too smiley. And I never trust anyone who smiles all the time because they're hiding something. And you saw her real personality when she was being interviewed. She wasn't so smiley, she was quite serious about what she was doing, and we found out it's illegal. So of course,
it's a back alleyway thing, which is very dangerous. I mean, Jane got sepsis, and then it looks like Natty may have died from an abortion, which means that Congressman is sleeping with these women, providing them with drugs and getting them pregnant. Now, if Pood did sell Jane, there's even more to it than what we know. Why would this congressman want to do this? Unless he has either a boss or he is the one in charge of all the drug and sex trafficking. But there wasn't a moment in this that I was bored. I think everything was really good for a show to build even more. I feel like this episode really builds the intrigue even more, even though we found out a lot of information. I will say I've probably crossed off the inspector on my list. It feels like he's doing his job and being forced to do whatever he can. And he's not asking questions, he's just doing it. But doesn't mean that I'm right in that. It feels like his boss is involved. It feels like there's a lot of people and it shifts, but it's just who is the main culprit in Jane's murder. That's where it becomes different. These are all cases that relate to Jane's murder, but doesn't mean they were primarily involved. It's the one person we're looking for who actually killed her and why. Just all of it. The attraction between Bun and Tan is just even stronger, and we can see it building up closer and closer. They are like a couple now, you know, eating together, sleeping together, finding out someone's murdered together. It looked like Tan was upset. Now, I can't tell if he's upset because Jane was his best friend. We never know his true feelings about everything, but he was angry that he was lied to. Knowing that Pood sold her for sex, for power, well, I mean, he could have said sorry as much as he wants, but what you did is just really creepy. Now, I was intrigued about how the women were holding themselves after their abortions. I do know quite a few people who've had abortions for their own reasons, and I know it's very tender and sore, but I don't remember, and my old housemate at university had to go through that procedure, and I don't remember her holding her stomach like that, but I'm a man, so I don't really know. I mean, I don't have to go through something like that, but I thought that was quite interesting that they showed that, because that felt like that was also evidence. Was she also murdered because not just her was it part of to do with the abortion, because if someone had found out they could trace it back. But that end part where it was Jane, right, at the end, and they were showing her more or less being drugged, and I would imagine kind of technically if she's drugged she's not in the right mind. Would you say raped? I mean, the congressman is creepy as hell, but there's a lot more than just him involved. But the fact that his face is plastered throughout the town just makes it worse, because he's in plain sight, and they're not someone who's been thought about really by Bun and Tan, or less by Bun, because I think Tan knows a lot more than he lets on. I just feel like he's an inspector, he's an informant. He holds himself way too much and knows a bit too much about investigation for this just to be someone who has a family involved in the drugs and sex trafficking. You know, he knows a lot more. And he's a lot more dangerous, I think, than any of us give him credit for. But it's just getting better. I really do want to watch episode 7, but I have to wait a week to watch it. And it's just this intrigue of what will happen next. Bond, you know, it looks like they're going to sleep together in the next episode. Things heat up. It looked like the inspector, both the inspectors breaking into the property, smashing the window, but it's hard to tell in this show who is who, because obviously they're all in black and covered and it's dark. But there's a lot of mysteries to solve in this, and though they relate to Jane doesn't mean they relate to her murder, but it's uncovering a web of lies and deceit. But I'm looking forward to Bun and Tan getting together finally. I don't know what happens, but we know there's going to be a kiss scene, because it's pretty obvious what happens right at the end. That little teaser definitely is frustrating to see when you have to wait a whole week, but I like waiting this whole week because I really enjoy watching this. Thank you for watching, and I will be back next week with episode 7.